S'iscola de sa vida. Pro b'andare atressaimus s'istradone. Nois falaimus dae Santu Botzianu in unu tirighinu. A s'intrada b'aiat unu fioridu gianu giardinu e sa mastra nos imbaraiat in su potzone. Fimus tènneros e innotzentes che cotone, totu pazosos cun nieddu grimbiulinu. Sempre lindos in cara e bene ipizados, b'andaimus comente intelletuales afermados. Cun sa buscia e zainu bene serrados, intraimus a su primu mannu salone. Fit fatu de trinta gradinos s'iscalandrone e lu pigaimus cuntentos a ojos serrados. Ognunu leaiat sos postos assignados e apicaimus siat cianchetta che bentone. Acumpagnadu dae cuss'impressadu de bidellu, ripondiaimus sempre presente a s'apellu. Bogaimus pinna, matitas e pastellu, oramai prontos in su bancu atemperados. Poi de unu pagu de nieddu impiastrados e rechiamados si calicunu faghiat buldellu. Ordinadu e cumpostu nieddu pannellu, movimentende sos penninos in calamajos. Cun su fioccu ruju e collettinu pius biancu, de los imbruttare non nde faghiaimus mai a mancu. A battor ancas allineadu cussu bancu, chi l'aio postu simpatia e affettu, de sa mastra aio istima e rispettu e de cussa lavagna chi jughio a su fiancu. Che cateddos sempre umpare in brancu, nos giughiat innotzèntzia e intelletu. Ancora oe intendo cussu fiagu 'e manigare chi 'essiat dae refetòriu de iscola elementare.